sur l'île. Alors partez à sa recherche. Moi, je reste réparer la montgolfière. Bonne idée, Fuddle. Il n'y a pas de temps à perdre. En route! Je t'assure, Lassita, j'aurais juré avoir vu la montgolfière royale. Faisons plutôt attention à notre petite amie, tu veux? C'est de la rosée mélangée à des larmes de licorne. Tu vas battre des ailes en un rien de temps. Ah ! Un papillon de l'amitié ? C'est celui de Mia. Ah, tu vois, ce n'était pas mon imagination. C'était la montgolfière royale que j'ai aperçue pendant l'orage. Nos amis sont sur l'île. Alors, il faut les trouver. Conduis-moi à Mia, s'il te plaît. Le pauvre, on dirait qu'il est à bout de force. Il a fait un long voyage. Je suis désolé. Repose-toi. Je vais les retrouver avec ma bague de l'amitié. Elle était ici pourtant. Je l'ai vue il n'y a pas longtemps. Est-ce que... tu sais pas où est-ce qu'elle est par hasard? Je ne vais pas te laisser tout mettre en désordre. Nom d'un elfe! Hé, ça pourrait aller. Ce n'est qu'une licorne toute petite et adorable. Salut, mon petit gars. Oh, mais tu es tout mignon, toi. Non, tu n'es pas mignon. Après le bzzz des moustiques, ce qui m'agace le plus, c'est d'entendre l'estomac de Mou gargouiller. C'est parce que je meurs de faim. J'aurais dû amener avec nous le goûteur royal. Les amis, ne nous laissons pas distraire. On est venu chercher Simo, il nous donnera à manger. Enfin, dès qu'on l'aura retrouvé. Oui, je sais, mais sans nos bagues de l'amitié, on ne sait pas par où commencer les recherches. Si le papillon de Mia a traversé l'orage, Simo a dû se servir de sa bague de l'amitié pour nous retrouver. Enfin, j'espère. Je suis